Shalom. Nkuko mubimenyereye turi mu kiganiro c'abakenyezi kuri televiziyo Wise Woman TV, aho tugomba tubashikirize ingene umuvyeyi mu rugo yohezagira umwana wiwe, ingene yoza arakira ivyiza mu bana wiwe, ingene yoza arahezagira abana burya ico umuvyeyi yamwatuyeko nico umwana aba. Umuvyeyi amenyereye kuzaratura umwana wiwe kwivyiza, uwo mwana vy'ukuri biramujako kuko umuvyeyi waba yabimwatuyeko. Rero nk'abamama ntidukwiye vy'ukuri saba mama gusa n'abapapa ntidukwiye kuza turavuga amajambo yose twishakiye ku bana bacu. Icambere urashaka kumusengera umwana nk'umuvyeyi, ukamusengera, ukamuzitiriza, ukamushira mu biganza vy'Imana, ukamwereka vy'ukuri ko uri umuvyeyi umwitayeho kandi ushobora kumugirira neza uko ubishoboye. Hari igihe utaba ufise ikintu umufashisha, umugabo ukamufashisha amasengesho, akumva vy'ukuri ko naho ico kintu atacoba ufise, asenze Imana ishobora kubikorera. Hinge turabe gatonya amajambo ari muri Mariko igice ca 10 ku murongo wa 16. Aravuga ngo arabarera, arabahezagira, abarambitseko ibiganza. Iri jambo nk'abamama vy'ukuri rirakwiye kuza turakwiye kuza turagirako cane, ugaterura umwana ukamuhezagira, ukanamusengera, umwana akumva vy'ukuri aryoherewe umuvyeyi. Reka rero dufata akanya gatoya dusengere aba bana bacu. Wowe umuvyeyi uriko urankurikirana, wowe ufise umwana canke wowe utaramuronka, ariko iri jambo n'ukuri ridufashe. Tubahezagire, twige kuhezagira abana bacu, twige kubwira neza abana bacu, twige kubatoza indero. Abana bacu bakiri bato niho bakura bubaha Imana. Reka dusenge rero. Mwami Yesu, uri Imana igira neza, uri Imana ushoboye vyose. Mana uyu mwana turamusengeye kurya nyene ijambo ryawe ribivuga, turabateruye, turabahezagiye mu izina rya Yesu. Mana turamusabiye ubwenge nka bumwe wa Salomo. Iki kibondo ndagisengeye Mana kugira ngo uzukigirire neza, kizagikurire mu buntu bwawe, uzobukoze no muri rya zina ryawe gira Yesu. Amen. Rero kara kaganiro gatonya ko guhanura abavyeyi ingene dukwiye gufata abana bacu. Hari abamama uza wumva ngo umwana ngo ni igipfu, ngo ni ikijuju, ngo uyaha. Ayo majambo n'ukuri nk'abavyeyi tuyarengere, ahubwo tuze turatura ivyiza ku bana bacu. Nivyo umwana arashaka gukora ikosa, ukumva nyene uwo mubwira ibintu vyinshi, ariko guhana umwana uri umuvyeyi si bibi, mugabo umuhane mu rukundo, kandi tuza turabasengera cane tubiyegereza nk'abamama. Murakoze. Shalom.